Tüsünüzde üy körü ömürinizdegi qanday özger şayla eskertedi. Eger tüsünüzde üy salıp jatsanız, onda şınayı ömürdegi bastamalarınız dürüst, jemisin göresiz. Kımbat üyde tırıp jatkanınızdı körseniz, endişe özünüzde oğun özgerstir bolıp, əlümettik jağdayınız jaqsaradı degen söz. Eski, kulayın dep tırgan üy kersinşe qiyındıktardın, densaulıqtın naşarlauı jayla eskertedi. Eğer tüsünüzde üyünüzde tabalmay jürseniz, üyünüz jok bolsa, onda barlıq bastamalarınız sätsiz ayaqtalıp, şığınğa batanınızdı bildiredi. Tırmız kormağan boy jetken üyinen ketkenin körse, onda düşpandara ol jaylı üsek tasıp, qastı oylap jürgenin eskergergeniniz abzal. Olar adam əlügünge deyin üy, satıp alı tüsünde orın gezde, ol jumıs köp boladı maqsattarğa jeti üşün degende bildiredi deydi. Bastı toluq jäne paydalanuğa dayın körinedi. Содан кейін арман қиялшыл өте жақын арада шындыққа айналады материалдандырылған идея. Қолайлы амын шағын, бірақ жаңа және ыңғайлы үй сатып алу болып табылады. Әдетте, мұндай көзқарасы амандық пен бақыт. Керемет особня кем түспейді, сәнді апартаменттерді сатып алынған. А жақсы әңгіме, бірақ ол жақсылықтың нышанын, бірақ тек қисынсыз болатын қалауларын ескертеді емес. Қарапайым жиязбен жабдықталған пәтер сатып алу, өз кезегінде көп замай адам тап болады қиындықтарды ескертеді. Қиыншылықтар еш егер ретінде өздігінен пайда болады. Бірақ олар тез шешім қабылдауға болады. Адам дерлік сатып алынған үй жиһаз жеткізіледі. Сондықтан нақты өмірде ол қандай да бір қауіп болдырмау мүмкіндігі болар еді. Ол мұхият, мұхият және тіпті үйді тазалау фанатизм онда аян үшін жақсылықтың нышанын емес. Бұл отбасылық жанжал және орасан зордау өте ауыр болады, оның салдары болып табылады. Ал қандай арман түсінде үй сатып алу үшін, бірақ соңында сатып алмайды. Бұл қара тобы адамның өмірінде келет дегенді білдіреді. Ол кенеттен шабыт және ештен естей ниет жоғалтады, бір себеппен немесе басқа адамдарды сенуге тоқтатады. Оның жеткіліксіздігі қуып, бірақ нақты хаос олардың жеке өміріне орнаған. Нәтижесінде ол депрессия зап күшін ұзақ уақыт бойы жүрек жоғалтуыңыз мүмкін. Осы сәтте ол өмір сүруге және әрекет жаңа серпін табу өте маңызды болып табылады. Ал тезірек жақсы.